A ideme na kolotoč, ideme ako také malé deti. Pohoda 2010! A vy ste lacní všetci! Kurva si... Dúfam, že nemám moc promile v krvi, lebo sa dogrcám. Bambajlo! Bambajlo! Mirec! Da! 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 Ja som to vedel! Ešte pridaj, vedúci, pridaj! Kamera funguje! STV novot natáča! Čo ti neviem, ja čo? Čo mi ty hovoríš tu vpravo? Miro! Do piči! Má to 4 promile v krvi, tak sa dogrcám! Dobrá. A toto je koniec filmu, čaute.